ala gi ala blakaman nanga ingi dati tide dei. Disi na wan profeiti san un luku ini a buku, ini a Santa Yeye a e taigi un. Lukas 13. Disi na wan profeiti san Gado abi gi ala blakaman nanga ingi. Disi na san un si ini a yeye. Dan un o leisi en gi yu. Un o leisi dati gi yu snel. Leisi en gi yu, Lukas 13. Dati na a openbaring san un abi gi yu. Un no abi openbaring gi fa yu o wini loto of san. Leisi en. Na 13 vers? 13 vers. Oké. Lukas 13 vers 3. Mi ben taki gi un taki, nono, dan efu un no drai un libi sosrefi, un alamala sa dede. San a Bijbel taki, disi na wan profeiti gi ala zogenaamde blakaman nanga ingi, yere dya. Disi na san pastor mus taigi yu. Disi na san un e si ini a yeye, leisi. Ma mi ben taki gi un taki, nono, ma efu un no drai un libi sosrefi, un alamala sa dede. Disi na san a Bijbel taki, fa yu e drai yu libi, yu o kon baka na a wet.